Jerso, where are you? Bang ke latum yo break time lo anke di. Hello everyone, welcome back to my another vlogs. So, pini a-vlogs bang ke Sunday. Sunday is a very fun day. So, pini bang ke di Sunday mati di, lasi gote kadokave ta hem si dolap. Amatsi ne bang ke non adap prang pen maro long tot lun lo, latum aphan kejui lin, sir atum aphan kejui lin hedi. So, latum pilo keklem, Sunday pu pusi ne fun day pu ipu mati. Neli lang than paklang pon ipo. Jaho. Theklang ilo ke di. Gote hormu hedi. Toys tak thok lap lo latum hesi hedi. Lasi very fun day pulo. So, hodai ke class dokokpo anke angkur bang ta anvet po juije de ti hedi, la nelong nangcharbak verpo. Ba, nelong tame nangcharbak verpo. Anke nahok ta chiterek relo. So, pini bang ke Sunday, ani ta adap prang pen class avelo mati di, sir sota. Amatsi bang ke ekdom pomalo, non adap pen kejui rinti jo. Mo kirim nai di phu no lapo. So, pajui nang pulo, pini ke Sunday mati di, lapen kadokave ta hem si dolapji. So, video bang non pen start po, nanglitum nanglangdun iknoi. De. Sunday is a very fun day. La inon. Sir atum amatsi jo abong pen juilo. So, kai ke abong ta hedi anvet po juije de titi. Ke pini bang ke ani class avelo mati jo di. Adap pen. Ekdom pomalo ke hiji ke. Hello, sir. So, where are you? What are you doing? What are you doing, mommy? Avelo. Hormu ke hijik tu ke. Rim bom thang ke lahai mo. Ladak kebi a-toys, hadak kebi a-toys, ante di gote ta achet ano ta thok lap lo, lahai along si thap pi lap ti me di di, thok elo gote ta mo kirim nai ke di phu no lapo. Ta machine along ta ekdom thap lap lo latum si. Sir, so non hedi lun nangparjui tho nanglitum aphan. So non lun ikpo yo. To lun tha mami. Oh, teddy ta pangni pon ite. To. Ready? I need your love. I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high. I can't believe you afraid and you tonight. Good. Non sir so hedi la lun tang apen jo. Lang teddy aphan kejui lin hedi. Mami, laso doll amen koson lo? Name? What is your doll name? Ha, mama? Doll name pilo? Yes. So, sir so doll a-birthday tho pini ke jo. Kejui tap thu ke di. La alangtum birthday ahut ke ba na kep lo, enam et lo. Kup thekthe ma mama. Anke konat lo cake ke? Where is cake? Kolo bono ne help po bono. Give me. Cake bonai na de, Angkur ke cake bonai na de. Kolo ante cake ke na lo? Yes, and cake. Where is cake? Lake, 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 lake. This one. Yes. Oh. Oi, falling down. Oh my God. Khela camera, camera. Ko lake camera, mami? Camera kuri no nang ta? Lake camera lake. Hala, hala ke, hala ke. Camera on oi. Wait, I'll go get some spoon. Hala pink color ke, pink color spoon. Yes. Kejui ahormu ta achet thanno lo. Okay. Ta camera on non ke. Like this, open. Elsa, Elsa, happy birthday, Elsa. Happy birthday, Elsa. Okay? Aphu. It's not Aphu. It's my doll. What is your doll name, mommy? My doll name is La kebi abang ke kapaheno dun long abang lo. Alangtum, so alangtum aphan hedi la birthday party piver di meti di. Ke alang adol aphan si hedi birthday kakuri pilo tho. Laso si jui bomlo yo. No, no, no. Abong pit depo dema, abong pit depo, don't go. Kalo baba, stick kolo, angkor stick kolo. Kalo stick ke. Oh, lahelo. Ante nang head kolo, head ke. Head. Eyes ke. Kalo eyes ke. Nose kolo ante, nose ke. So non abang ke latum yo break time lo anke di, apor kan ano 10. Latum yo Maggi, banana, egg and chulbule. Kechurinti lo no. Hot. Sudak lang mama. Penang kurang mek pajang biar le ding ke mek jang dede dula. Non nai chudu non lo Maggi cholong lo. So ne bang non chubom. Hema phinu hedi do, pik laso phinu ya. Angka sir chubang chubang chulbule. So non abang ke di, kejui kedor lo latum hedi, lapen inut abang ke hong dam lo, kejui dun okorjak lo, ke inut abang ke ame kejang ko dam. La ame ya, tik tik ne lahai rim longle lo yo. So, phukorom la beti, ta pulang pai belo. Rim bom na hijik dun bom, rim bom na hijik dun bom, iti mati di. Lasi latum mo juje lo pa lo plot lasi la si rim po. So non la ba ame pajang la, lasi la rim. So, hello everyone. Non abang ke angkur han mek pajang kang lo, Spencer so abang ke la okorjang pulo juidun. Laso phit non arni so dang lo mati di, non apor kan lo. 11 lo di, 11 o'clock, 11:10 lo bon. Oh, 11:10 lo. Lasi non abang ne la serso uniform ape la pipi ma keter do hedi lahai pi chokdam lapo pulo. Washing machine along chokpo pi al hedi. Sita lason uniform ape lahai akelok pik hedi son brush ko kit hedi ning samsedet ti aketer kakedet ti mati di. Lasi non lahai sob iri pensi kechokpo pulo al hedi. Si lahai pe chok-etpo, ke lang chinglu-etpo pi al lo. So, lasi non abang ke pe chokdam la. Bye bye. So, hello. Non finally lang chuta lo, lapen ne lo kot ser ta lang nangchinglu lo, bating lo di ma? Di? La ta lang chuta lo, lapen non abang ke pe chokdam, atau pe kechok tanglo mati di. So, lahai le yo. Lasi, la non te dam lang pulo pute ta. Labang ke kelok ape an lo. Ke labang ke coloring atum abang lo. So non te dam lapo mix up lo pulote hedi color chiru-et po mati di, lasi extra extra lo kebi. So la te dam-et la. Oh, lapen lahai ke ujula kechok ape mati di. Lahai abang ke arni keso tete lo, arni keso te lo pulote di, a-color damage lapo pupu hedi, lasi laso apot abang ke maro si te dampo lahai abang ke. Ke non maro angle le yo. Serdun dak se meya itan, angkur ta meya prang pre la. Serso abang ke jui lok lo. So, ne ba Ladak maro longlo te bumper ke. Lapen lahai ke ujula kejok apelo. Arni along telo pulote color avedet titi pu mati di, lasi dak abin alongsi telo. So non abang ke video abang pajut-ikpo pu lo, non kadokave ta kesang renti, apor abang non 12ta pas lo, lasi kadokave ta sang renti, lasi video ta daksi ington-ikpo pulo, ako mo next video le ako chetong thik lonang. Daksi me yang tirui lo, maro along hedi, ekdom tomon vangpikpik mati maro along ke, amatsi daksi sop ta mek yang saide lo jo. Risina do, Serdihun do, Ser do, Angkur do, ne ke Jili atum abang abang ave. Anke non lasi ne ta video ta daksi pajutpo pu lo hedi. Lasi mo next le ako chetong thik lonang. Bye bye.